Parlamenta nočemo, ulice ne damo. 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 Parlamenta nočemo. Addio! Stranke, addio! Stranke, addio! Stranke, addio! Same enemy. Prišel sem vam predati sporočilo ljudi iz grških ulic, ki se borijo za istimi stvarmi kot mi, da vam predam to sporočilo. And this enemy, this common enemy, is the super austerity strategy of neoliberal capitalism. Naš skupni sovražnik so neoliberalne politike varčevanja. In this common fight, in Greece, in Slovenia, and throughout Europe, we are brothers and sisters. V skupnem boju. Proti varčevalnim politikam smo vsi Evropejci, bratje in sestre. And our slogan is one and it is common. Gotovi so!